Komisi Pemilihan Umum KPU Badung nglaksanayang pagelaran seni budaya nyanggra pamargin pemilu ring wantilan Desa Adat Selat, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung. Krama kaaptiang mangda sayan éling ngawigunayang hak pilihnyane. Ketua KPU Badung, Anak Agung Gede Raka Nakula maosang, pagelaran seni budaya puniki wantah nyanggra malih warsa pamargin pemilihan umum ring warsa 2019. Irika jagi kalaksanayang pemilihan DPR, DPD, DPRD Provinsi miwah Presiden, Wakil Presiden. Siosan midabdabin pileg, KPU taler midabdabin pamargin pemilihan gubernur, wakil gubernur Bali. KPU Badung sampun mastikayang indik kawéntenan daftar pemilih tetap, DPT. Salami puniki, pendataan pemilih kalaksanayang KPU pinaka penyelenggara miwah Disdukcapil pinaka lembaga fasilitator perekaman e-KTP. Sapunapi mangda krama aktif nglaksanayang perekaman. Parindikan puniki dahat mabuat santukan dasar mangda prasida dados pemilih wantah madué e-KTP. Pada kesempatan ini juga kami mengimbau kepada seluruh masyarakat Badung khususnya agar selalu memperhatikan hak pilihnya dan juga menggunakan hak pilihnya dengan hati nuraninya. Serta kita mengimbau bahwa sekarang sebagai syarat untuk menggunakan hak pilihnya adalah KTP elektronik ataupun surat keterangan sudah terekam. Untuk itu kami mengimbau kepada masyarakat agar segera merekam apabila belum terekam. Dan ingat bahwa daftar pemilih akan diumumkan di banjar-banjar sehingga hak pilih daripada masyarakat bisa tersalurkan dengan baik. Perbekel Desa Selat I Made Semawan ngaturang suksma majeng KPU Badung sané sampun milih Desa Selat pinaka genah pagelaran seni budaya warsané puniki. Yang saya hormati Bapak tadi. Semoga dengan diadakan pentas seni, warga kami Desa Selat menjadi semakin jelas tentang pelaksanaan Pileg dan Pilpres 2019. Itu yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi, terima kasih atas pementasan seni budaya di Desa Selat. Mudah-mudahan dengan sosialisasi ini, warga kami tidak ada yang golput, bahkan kami himbau kepada warga Desa Selat untuk berduyun-duyun datang ke TPS. Kelurahan. Sampun kénten wénten relawan penyelenggara pemilu. Divisi Sosialisasi Partisipasi Masyarakat dan SDM KPU Badung I Wayan Artadana ngwewehin, pemilih pemula banget kaaptiang mangda taler ngawigunayang hak pilih. Pemilih mangda pradnyan nampénin visi misi calon, saha samian mangda sida nyujur pemilu sané trepti. Pagelaran seni budaya kadagingin antuk sesolahan genjek yowana Desa Selat miwah hiburan bondrés. Wéh, kéné, jani kan kal ada pilkada, iraga patut nyoblos, nawang beli pilkada beli. Pilkada. Ngurah Wira, Bali TV.